Nazrim ve Fidan anamızğa ve qartanamızğa aşlarnı pişirmege yardım etmege begenemiz. Bugünden biz türlü-türlü aşlarnı pişirip, Qırım Juniors kanalına kösterecemiz. Oğlançıqlar ve qızçıqlar, qoşuñız bizge! Bugün biz tataraş pişirecemiz. Milliy aşlardan eñ sevimli yemektir. Amma, aması da bar. Keliñiz baqayıq, ne olacaq? Bizge kerek, qıyma, soğan, suv, biber, tuz, yımırta ve un. Amma, bugünki tataraş bizde qırmızı olacaq. Demek, qırmızı renknen çıqıntırden yapacamız. Bizim aşlarğa belli.